Ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex! Uya na an programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbit an lehitimong potoro na makapaghatod nin istoryang kapupurutan nin inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo, ginuno, hale sa mangiba-ibang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyog asin mag-antabay para sa Kape asin Baretang Agraryo! Good morning po, mga ka-agraryo. Welcome po sa third episode kan satuyang programang Kape asin Baretang Agraryo diri po sa DZGB. Good morning sa mga kaantabay po sa satuyang YouTube channel, Facebook Live, asin po sa gabos na mga paraoma na benepisyaryo kan agraryo digdi po sa probinsya kan Albay. Ang programang ini, mga tugang, hatod saindo kan Department of Agrarian Reform asin kan proyektong SPLIT. Kan enot na episode niyato, kan minaging Biyernes, saindong naantabayanan po digdi sa DZGB an mga naging best practices po duman sa probinsya nin Catanduanes sa paagi po kan saindang Provincial Agrarian Reform Officer. Ngunyan pong pagkaaga, mga tugang, satuya man naihiras an mga naging practice digdi po sa probinsya kan Albay, asin ano po an saindong pwedeng makua na impormasyon ngunyan pong aldaw. Kaya po, maogma po an kita digdi po satuyang programa na yaon digdi an satuyang mga opisyales kan Provincial Agrarian Reform Office, asin po an saindang mga beneficiaries. Ano po kaya ang pwedeng mahiras niyato ngunyan na pagkaaga? Pero bago po satuyang mga hapot sa sainda, mga tugang, an satuya pong bisita, saro po na geodetic engineer, nagpoon po siya sa DAR bilang sarong cartographer engineer, and naging engineer 2, asin naging chief of survey, sagkod na maging Municipal Agrarian Reform Program Officer o MARPO. Sa presente, siya po an Provincial Agrarian Reform Officer, Program Officer 1, asin padagos po na nangengenot sa pagpapautob kan mga programa kan reformang agraryo para sa karahayan kan mga, para sa benepisyaryo o benepisyaryong programa sa probinsya kan Albay. Siya po, mga tugang, 36 na taon na sa DAR. Pag-una ako, 36 years old an edad niya. Ito palang 36 na taon po siya sa serbisyo sa DAR, ano? Asin padagos po na nagseserbi satuyang mga paraoma, and apwera po kaiyan, siya po an presenteng secretary kan Geodetic Engineers of the Philippines Incorporated, Bicol Region, para po sa taon 2024-2025 na nagpahiling po kan saiyang tibay asin dedikasyon sa serbisyo publiko. An satuya pong bisita, saro sa mga bisita ngunyan na pagkaaga, iyo po, mga tugang, si Engineer Maria Eugenia Alteza, an Provincial Agrarian Reform Officer 2 kan DAR sa probinsya kan Albay. Good morning po, Engineer. Welcome po sa DZGB. Good morning, Ka-agraryong Henry. Marhay na umaga po sa ating mga parahinanyog ngunyan. Sa ikatulong episode po kang satong Kape asin Baretang Agraryo, kaibahan ta po ang Agrarian Reform Beneficiary Organization po kang Galuda Farmers Association, kan Polangui. Yes, tamang-tama, Ka-agraryong Engineer Alteza. Ano, mamaya, hapoton ta ini sa satuya na mga bisita kung anong pwedeng mahiras po sa mga listeners ta, lalo na po sa mga agrarian reform beneficiaries niyato sa probinsya kan Albay. Pero bago po iyan, Ka-agraryong Engineer Alteza, ano po ang mga naging akomplisimyento kan DAR Albay kan naghalis na taon, asin ano po ang mga inisyatibo kan saindong opisina para po sa satuyang mga paraoma? Sa DAR po, Albay po, ang DAR po baga, aram ta na nanao po nin daga ano po. Kan sarong taon po, nanao po kita ning 46 hectares para sa 31 na beneficiaries na nakaresibo po sinda ning bagong titulo, itong new titles na inaapod ta sa through land acquisition and distribution. Opo. Sa SPLIT project man po, kan sarong taon po, naka-distribute kita ning 1,471 hectares sa 1,009 na beneficiaries. Igwa pa pong pantulo sa satuyang, ano, operations po, division, ito pong distribution ng COCROM, ito, or itong Certificate of Condonation with Release of Mortgage, na kan sarong taon po, nakapa-release kita ning 1,400 hectares para sa 1,004 na agrarian Reform beneficiaries. Ini pong COCROM na ni, iyo po ni si bago na ley kang gobyerno sa paagi po katong ano ni President Marcos na New Emancipation Act or RA 11953. Opo. Aside from that po, igwa pa rin po ning mga tinatao po ang DARPO Albay ning mga support services po sa satong mga agrarian reform beneficiaries. Opo. PARPO Alteza, nambitan mo po kasubago na ang pagtao nin padagos na suporta sa mga paraoma ta. Nasambit mo po na igwa kamong ipinagtataong support services, sabi mo ngani kasubago. Iyo po. Pwede pong mahiras sa mga paraantabay ta kung ano po ini, o, na mga support services na ini? Ang mga support services po, nagkakapot po kayan sarong division po sa provincial office kang DAR Albay, itong ARBDSP po. Sinda po ang nagtatao nin mga trainings duman po sa mga satuyang mga agrarian reform beneficiaries organization para po makapacitate sinda magpadalagan kang organisasyon. And duman po, tinataan sindang training, pigtataan din po sindang mga facilities and mga access po sa credit para may pangkapital po sinda sa saindang pag-uma or pagiging negosyante po ninda. Igwa man po kami ning mga farm to market roads na ang Albay po very lucky to have last year 500 million na farm to market roads. Ini po, nyaon po ni sa last year, may Polangui po kita na duwang 50 million, sarong 100 million. Sa Libon po, igwang 100 million. Sa Oas, may 100 million. Sa Guinobatan po, may 200 million. And ngunyan po, igwa po sa Polangui po ning additional na 500 million. Iyan pong mga sa Polangui na yan po, ang Galuda po kayan ang saro sa mga nag-endorso para po mababaan ning pondo kang central office kang DAR, ito pong farm to market roads. Thank you po, PARPO Alteza. Ta doon po babalikan ta kwa sa nagkapira pong kahapotan niya. Ngunyan, mga tugang, yaon po digdi an grupo kan Galuda. Yan. Kaya saro po sa saindang kasarabay ngunyan, iyo po si Kaagraryong Bob Rason. Yan. Kaya aramon ta kay Kaagraryong Bob Rason kung pwede po na mahiras niya sa tuyang mga parahinanyog kung paano po nagpoon ang Galuda. Kaagraryong Bob. Good morning, Ka Henry, Kaagraryo Ka Henry. Nagpoon po ang Galuda, ang bilog po sainda ang DA 2014. Opo. Pero po, naglaog po ang DAR sa Galuda 2018. Duman na po nagkaigwa ning magayon na pangaturugan ang Galuda. Dahil ang inot na pong tinao ninda samuya, so, sugar block farming processing center. Natawan pa po kami ng muscovado processing equipment. Tapos po, 90 horsepower Ford tractor. Tapos po, BL Fed assistance na village level farm focus enterprise development. Ang Galuda po, yan po sa upland area kang Polangui. Ang Galuda po, ang acronym po ang Galuda is Gamot, Luya, Dalugo. Sarong barangay po yan na yaon sa upland area. Na, yun po ang, ano, eh. Okay, Kaagraryong Bob, pwede pong maaraman kung paano po nakatabang ang suporta kan DAR tanganing mapausbong po ang estado kan Galuda? Dakula ang pong bagay sa nasambit ngani sa mga assistance ninda, na ang DAR po talagang nagtatabang na inot na inot po, mga support services, mga CSF na tinatao. Tapos po sa monitoring kang asosasyon kung nagtatalubo, ang Galuda po, natabangan kang DAR na sa paloy-loy na umangat dahil po sa saindang taon-taon na pagmo-monitor. Okay. Ano po ang mga maikokonsiderar nindong akomplesimiento kan Galuda, Kaagraryong Bob? Ang sarong akomplesimiento po na kan Galuda is nagki-cater po kami ning mga OJT, lalo na po mga agribusiness, sa iba-ibang eskwelahan. Tapos nagka-create po kami ning labor force sa Galuda. Tapos po, labor force sa Galuda, ano, nagbilog po kami ning women's empowerment o women's group na kasi po sa panahon nakaagi, garo po nadi-deprive ang kababaihan. Ta kasi na, ang nangyayari na ang sabi ay nagdadala sanang kwarta sa laog kan pamilya ang mga lalaki sana. Pero po, duman po na-challenge kami, nagbilog po kami nin sarong grupo na natabangan, na pigtao mi pong starting capital. Duman po, nailing kang DAR na naman na may bago kaming pigmukna. Duman na po naglaog so sabing BLPED. Natawan giraray po kami asistensya. Tapos po, nakatuturo po kami ning mga, yung nga po, OJT sa mga eskwelahan. Iyon. Okay. Thank you, Ka-Agraryo Bob. Mga tugang, aramon ta daw kung ano man nanggad ang mga produkto na nagigibo kan grupong Galuda, Galuda Farmers Association. Ha? Tabi, ang meaning pa lang kan Galuda, gamot, luya, dalugo. Dalugo Farmers Association. Yan. Yaon po digdi si Ka-Agraryong Wilson Sandagon. Aramon ta po kung ano an mga produkto kan saindong ARBO, Ka-Agraryong Wilson. Inano po an mga flagship program nindo, asin ano po ang special sa saindong produkto? Pwede po mahiras yan sa mga paraantabay. Thank you, SM. Ka-Agraryo Sir Henry. Ang samuyang produkto po is out of sugarcane. Ano po? Opo. Ang mga produkto mi hali po sa tanom na tubo. Ang produkto po, hali sa tubo, iyo po ang inaapod na kalamay. Or ang iba po, inaapod nining mahamis, inaapod po nining panutsa, inaapod po nin sangkaka. So, ini po kami, nakakonsentrate po kami ngunyan digdi sa kalamay. Ta, minidbid po ini kan Department of Trade and Industry bilang one town, one product. So, orgulyo po kan taga Polangui na kami po nagigibo. Panduwa po, an kalamay po, igwa po nin duwang klase. Ito pong inaapod na primera klase na ang inaapod duman samo sa Polangui na angkon. Ini po, ang porma niya, ang nature niya is maistikon, mapuloton na maray. Garo po balikutsa. Ano po? Ini po ang ginagamit sa raw materials or ingredients for coco jam making o itong inaapod na po bagang santan. Ano? Ang panduwa pong klase kan kalamay, iyo po ang inaapod na lagting. Ang texture niya po, garo po buhaghag, garo pulburon. Ano? Ini po, ginagamit ining kalamay ni ining lagting kun maluto ka po nin baga nin nilukay sa mga sticky o glossy rice. It po ining gagamiton. Asin po, ang pang-apat na flagship product kan Galuda, iyo po ang inaapod na asukar o itong muscovado. Kung ika po health conscious, manungod sa imong pagtimpla nin coffee, irerekomendar mi po ang gamiton an muscovado sugar. And then the last one po is ining inaapod na molasses. Ano po? Kunyan po siya in forms of syrup na dai po siya nagsusolid, nagigibong solid. Ini po, pwede po siyang gamiton for fertilizer kasi po makusog an content niya in terms of potassium. Ano po? And then panduwa po, pwede po siya fit for human consumption, pwede po siyang gibohon mga ingredients sa pagluto. And then the third po is pwede po ning kunyan, animal feeds. Ginigibo po ni sa mga baka, kun mga alang na corn, pagkatapos sinisilbugan po, hinahaluan, serve as animal feeds po. So, iyo po ang flagship mi out of ang sugarcane po, Sir Henry. Okay, very good. Pwede po, may pahiling mo sa, kwan, yan, sa satuyang mga viewers ngunyan? Yes, sir. Ano? Takas pigi-describe mo kasubago, so sangkaka, buda, so yung saro? Iyo po, sir. Sige daw. Pahilinga daw, tabi, ano? Ka-Agraryo Henry, iyo ini ang first class na sangkaka or kalamay. Yan. Ang characteristic po niya kaini, mapuloton po, nagmi-melt. Yan. Ano po? Opo. Nagmi-melt. Ini po ang pinaka first class na kalamay para po ni ginigibo po duman sa Coco Jam. Yan. Ini po. Okay. Ini pong saro, iyo po ni, ini tabi, Sir Henry. Ini po, so inaapod na lagting. Lagting. Ini po ang kunyan, ini ang raw materials for muscovado. Asin po, ini po ang dapat ginagamit kung ika po maggibo nin nilukay. Opo. Ano po, so itong sinuman, ini po ang dapat mong gibohon, naglutoon. Ta pag nagkamali po kamo, ini pong lagting na inaapod, ginibong Coco Jam, Opo. ang Coco Jam mag-aasukar. Nag-granules ang garapon sa laog. Okay. Kung ini naman pong Ang kun ginamit mo sa nilukay, ang nilukay po, madaling magbangos, maraot, nagmi-melt, nagtutubig. Arin pan mamis diyan sa duwa? Parehas po, Sir Henry. Iyo po, sir, ang kunyan. Iyo po, sir, ang kunyan. Ini po ang molasses po. Yan, balikan mo sinasabi ko sa bagong syrup baga in form, na pwede po siyang gabos, ingredients sa ingredients sa pagluto, for fit for consumption. And then po, ining pinakaprimera po namong pamoso na Coco Jam. Coco Jam. Ini po talaga, masiram ini. Yes. Totoo, namitan ko daw yan. Yes, sir. Yes, sir. Namitan. Alright. Iba po, as in, nag-engage na din po kami sa ibang mga product, ini rice brew or rice coffee, and then ini pong muscovado. Yan. Ano po? And then, igwa naman po kami latest ngunyan, itong pili, crispy glazed pili nut na honey po ang pinaggigibo. Yes, very good. And then, ining tableya, ang pamosong tableya niya to. Yan. At least Iyo po yan, Sir Hen. Ano, nahiling yan sa satuyang mga nasa YouTube, buda nasa Facebook. Yes, sir. And sa mga nagdadangog sa radyo, nasabutan kung anong klase ng mga produkto na available tabi sa satuya na mga farmers duman. Ang saindo tabing ARBO, Kaagraryong Wilson, aram ko po, tinabangan kan DAR, ano, bilang balos na nagtatabang man kamo sa mga estudyante sa paagi nin, sabi mo kasubago, on-the-job training. Yes, sir. No, itong OJT. Ano pang mga pigutukdo nindo sainda, Kaagraryong Wilson? Well, nagtatao po kami nin brief history about sugarcane. Yan, kung papaano po nakalaog sa Pilipinas, from what particular place, pasiring po digdi sa satuya. And then number two po, itong physiology and botany of the sugarcane. And then the third po is farm management, proper farm management based po duman talaga sa sensya. Ano po? Opo, opo. So itong content niya, ang coverage niya, iyo po ang soil analysis. Ta pinaka-importante po, panduwa po itong planting materials, varietal selection. Okay. And then the third po is land preparation through mechanization. Ano po? And then the fourth po is pest and disease management. And then water and irrigation management. And then the last po itong harvesting kan sugarcane. Okay. In terms of, Kaagraryo Henry, ang harvesting po, igwa pong tulong klase. Ano po, sa paroy po baga, ang pag-harvest kan paroy is mapagapas ngaya kita. Ano po, ini naman pong corn, mapapuso ngaya kita. Ano po? Pero ining sugarcane, Sir Henry, Pigkakwan siya, pig-harvest siya, Pebrero lang? Bako po, sir. Sa puso baga, mapapuso. Oh, pwede po nag-coincide. Pebrero. Well, ini po, sir, thank you. Ini pong particular po kami digdi sa kinikatering flagship, ito pong sugarcane. Ang apod po dyan, mapatapas or mapatigpo. Ah, okay. Or in English po, cut back ang inaapod sa harvesting. And then, ang part three po ming pinag-cater sa mga aki, sa mga estudyante, iyo po ang processing. Opo. Kan ining kalamay. Nagluluto po kami duman. Ang pagluto, ang pa-processing po, nagpupuon po sa washing of the cane points or the cane, malleable cane, itong tubo. And then, ika-crush po, gigilingon. Opo. And then po is iluluto. Iko-cook po ito pagkatapos po ma-cooling down. And then po, pagka-cooling down po, imo-mold duman po sa bagol, sa bao. Okay, okay. Pagka-mold po kaito, ira-wrap, part kan packaging itong wrapping and then labeling. Yes, okay. Nagtutukdo man po kami nin diit manungod sa marketing strategy, how to promote this particular product in terms of what platform. Opo. Ang pagtukdo through Facebook, linkages, and other face-to-face and other television and radio. Yun lang po ang Sir Henry. Opo. And then nagtutukdo man po kami at the same time kaini coco jam making, driving the tractor. Gabos pong mga estudyante, pinapag-drive mi po kaining tractor na pinag-provide kan Department of Agrarian Reform. Wow. And then the third po is virgin coconut oil. Opo. In a natural way na mayo po nin gibo, pinagluluto. Natural lang po. Ayun po ito. As in po, yun po yan, ang pinagki-cater as part kan samuyang curriculum sa OJT sa mga aki. Opo. Saan po kamo nagkukua tabi, Kaagraryong Wilson, ki materyales? Yan na tubong na-mention mo, so tubo o sugar cane. Igwa kamo kan ki sadiring plantasyon sa lugar nindo? Igwa po, sir. Nagpoon po yan duman, sabi ni Ma'am, Sir Bob, ni Pres, duman po sa project kan Department of Agrarian Reform kan sugarcane block farming. Wow, okay. Ni-revive po. So, meaning palan, pati itong sugarcane plantation na ito, tabang saindo kan DAR? Yes, sir po. Tabang saindo kan Department of Agrarian Reform? Opo, sir. Okay, very good. Ano pong pig-receive nindo, produkto o mismong may cash support sa saindo pong asosasyon? Samuya po, pinagtawan mi sinda po nin kunya, nin planting materials. Very good. And then itong land preparation po, na pinagamit mo po sa pinagtabang kan DAR, itong four-wheel tractor. Yeah, yeah. Iyo po ang pinagamit. Dangan nagtao po kami nin cash advance. Ano po? Wow. Cash. Para po sa land preparation, pagmantener kaitong mga farmers sa pagpoon po. Iyo po ito ang ginibo mi. Okay. Saro pa tabing point, Kaagraryong Wilson, sain po ang marketing nindo kaining mga produkto nindo? Ta dapat may nagkukonsumo po kaya. Yes, sir. Igwa po kami nin display room duman mismo sa processing center. Sa Gamot po, duman sa Galuda. Barangay Gamot po. Gamot. Gamot. Duman mismo, igwa kamo ki tindahan kaan? May display center kamo? Yes, sir. Okay. Duman po, dangan po digdi sa merkado, sa Legazpi, sa SM, sa Ayala Mall, sa regional office kan DAR. Yaon po duman. Nagkukua lang po sila, pinapadarhan mi digdi. Yun na po, nakadisplay. Yes, yes. Meaning tabi, Kaagraryong Bob, nag-income na kamo, ano? Nag-income man sinong asosasyon tabi? Ayun na po, Ka-Agraryo Henry. Sa tabang kang DAR mismo, nagkaigwa kamong sadiring hanapbuhay, kamong mga taga-barangay? Iyo po, nagkaigwa po kami ning sadiring hanapbuhay, saka nakatabang kami sa mga members o sa kadaid na barangay. Yeah, opo. Okay. Sige, anyway, gusto ko lang tabi, madam, i-explore na kuwan, ta baka so nagdadangog ngunyan na mga, ano yan, mga beneficiaryo ta, nagdadangog beneficiaries ta ngunyan. Baka nga gusto mi man kaiyan. Opo. At ika tabi, Ma'am Parpo Altesa, papaano po ang garo mga idea kung papaano maka-avail kan mga arog kaan na mga programa hali po sa Department of Agrarian Reform? Ta magayonon po ang saindang pinagigibo, naging self-sustaining po ang saindang programa. Ang satuya pong mga agrarian reform beneficiaries po, pinapamembro mi po sinda sa sarong organisasyon. Opo. Sa Albay po, igwa po kitang 96 ARBOs. Opo. Nagkalat po siya sa iba-ibang munisipyo kang DAR Albay, na ang sarong beneficiary po, bago maka-access sa mga support services, kaipuhan po, miyembro sinda kang organisasyon. Ta ito pong organisasyon, iyo po ito ang pigtitraining mi, pigtatawan mi mga support services. Sa tabang din po kang ibang mga agencies like DA, DTI. Ayun. Gari may convergence po. Convergence po. Or po ano? Apo. Ang saindong programa. So, ano po, nag-aagi sinda sa gari nga training o masusing gari titawan nindo ki skills development tabi ta. Ining pigigibo ninda, nag-aagi po talaga sinda sa hiling ko sa magayonon na training po kan saindong opisina. Nagpapatraining po ang DAR. Like itong labeling ninda sa DTI po, ano po, naghagad po kami ning asistensya sa, ano. Ito man po sa pagtanom po sa DA man po si mga, ano ninda, si mga magayon na latest na technology sa ano. Pero DAR po ang nasa frontline, ang ano dyan, ang frontline po. Pag-abot sa arog kaining programa. So, kung kaipuhan lang pala na maging ang mga farmer, mga beneficiaries ta, maging gari, maging creative, ano? Iyo po. Maging creative, di ba? Ta, kasubago na-mention yan, may mga farm tools, tama ba yon? Mga farm tools? Farm machineries. Na kamong na-avail? Opo. Opo. Saindo po, ano pong mga machineries ang na-avail nindo tabi, Kaagraryong Bob? Yung ano po, sabi ko kasubago, so, saro na po, so, four-wheel tractor, 90 horsepower. Oo. Tapos, sugar block farming processing center. Tapos, muscovado processing equipment. Tapos po, yung nga, ito po, naka-create nga po kami, ano, yan po mga tinao samuya kang DAR. So, latest ngani pong pigtao naman asistensya kami sa kang DAR, so FBS, Farm Business School, na tinuruan kaming maging paraomang magsasakang negosyante. Farm school? Oh, yeah. Business. FBS, Farm Business School. Farm Business School. Opo. Gusto ko yan, ah. Duman po kami tinukdoan na paano maging magsasakang negosyante. Sisay po nag-training saindo kaiyan? DAR man giraray po. Magayonon pala ang programa kang DAR kun talagang, ano yan, makakakua ki mga arog saindo na mga, ano ang sekreto nindo kung nata nagibo po nindo ini? Higos, kaipuhan mo ki gari dit na pulos-pugos para magayon yan. Ano po ang sekreto nindo tabi sa Galuda Farmers Association? Ang sekreto lang po, Henry, yan, ang inot na inot po, ang pagkakasararo kang mga miyembros mi. Tapos po, tinatawan mi importansya kung anong pigtatao samong asistensya kang gobyerno. Na dai mi na pighahayaan na pagkatao samo, maturog na sana. Yes, exactly. Pigcha-challenge kami na dapat ini maghiro o dapat ini may padudumanan. Yan po ang saro sa mga obheto mi na makapag-share kami sa lambang saro. Sa ngunyan ngani po, nakapag-extension na po kami sa mga nearby barangays na mga agrarian reform beneficiaries sa may Sua, Pintor, Pinagdapugan. Kasi po, yung man po ang sabi kang DAR Central Office na mag-recruit kami mga agrarian reform beneficiaries. Opo. Ta pigtao na ngani po sa daga ang libre, dapat tabangan ta man na maging produktibo ang daga. Magayonon ang sinabi mo, Kaagraryong Bob. Kung arog kaan ang level of thinking kan satuya gabos, maasenso kita gabos. May ekstensyon na palan kamo sa mga barangay. Tinao saindo kan gobyerno, kan DAR, di kaipuhan nindong atamanon yan para ma-cultivate ki maray. Only that, kaipuhan talaga ki higos nindo. As in, ano po kaya yan? Pagpahalaga. sa pigatao kan satuyang gobyerno. Iyo po, Kagurang Henry. Yung sabing, garo, ari mong sadiri mo, bakong ang purpose mo lang, makumita ka, dai. Yan, anon mo na makatabang. Yeah, yeah. Okay. So, ika po, ang role mo, ika man ang taga-explicar tabi kini, ano yung taga-handa kaini tabi, Ka-Agraryong Wilson, ini mga produktong ini. Yes, Oo. Ini pala na produkto niyo, nakakapa-body fit, ano? Ay, iyo. Oo. Oo. Talagang dapat dai pa ning saldang, Sir Henry, mata ka na. Yes, Amayon yes. dapat. Yes, okay. Congratulations sa indo, ha. Thank you very much, sir. Congratulations sa indong duwa tabi sa Galuda Farmers Association. The best yan. Alright. So, balikan ko po si, ano yan, si PARPO Altesa, ang satuya pong Provincial Agrarian Reform Officer. Madam, ano po ang sa, para po sa mga Galuda farmers, ano po ang pwedeng maipaabot mong mensahe sa satuyang mga paraantabay tabi, PARPO Altesa? Sa mga naghihinanyog po, suportaran ta po ang mga produkto kan Galuda. Ini pong mga produktong ini, nakakaabot na po ni sa US, Australia, sa UK. Ta, ako mismo po, pag ang mga pasalubong, sa inda ko na po kinukua and nasusunaan po ninda yan. And bako lang po, pati ibang ano din po, suportaran po nindo ang satuyang mga agrarian reform beneficiaries organization po. Tarabangan ta po ang satong mga paraoma. And gusto ko lang pong ipaaram na ang DAR po, DAR talaga, ano po, agrarian reform, iba po kami. Ang iba kaya sabihon, DAR, DA ngaya yan, sabi ko, no? Agriculture man po, katabang mi man po ang agriculture. So, sana po sa mga kahinanyog, maaraman na po nindo na kung ano talaga ang DAR, kung ano po ang ginigibo mi ngunyan. And nagpapasalamat po kami kay President BBM sa program, sa bagong ley na pinatupad niya. Ito pong Emancipation Act, or RA 11953, na ito pong mga paraoma, dai na po niya pinabayad kasi amortization, pati si penalties. Pati po sa samuyang Secretary, Conrado Estrella III, sa suporta po, ta dai mi man po ni magkakagiribo kung dai po kami sinusuportaran kang central office, lalo na po si mga funding kang satuyang mga projects, sa satuyang mga farm to market roads. Salamat pong maray, Sulong Agraryo. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Yes. Madam, baka may gusto kang i-promote tabi, di kamong activity sa Provincial Agri-Reform Office? May gusto kang i-greet sa saindo pong opisina? Ano po ang gusto mong i-promote? Kung baka igwa, o baka kung dai, okay lang po, no problem. Baka igwa kang gustong ihiras sa mga nag-aantabay ngunyan. Ano ini? Maski kami, pambira kaming makaduman sa opisina nindo. Tabi, PARPO. Sige po, baka igwa. Kung igwa man po ning mga ano dyan sa mga barangay, igwa po kami ning mga activities, suportaran na lang po nindo. Yes, yes, yes. And dangogon na lang po nindo itong mga programa pa, yung mga masunod na episodes kang Kape at Baretang Agraryo. Yes. Thank you so much po, PARPO Alteza, mga tugang Provincial Agrarian Reform Officer. Alam ko ba, baka di ko matuon sa pangaran ni Madam. Masala ako sa sabihin kong pangaran. Provincial Agrarian Reform Officer, Engineer Maria Eugenia Alteza. Yan. Para po sa kaaraman niyato, gabos na nag-aantabay didi po sa Kape asin Baretang Agraryo. Okay. Iyan po ang saro na naman na episode, mga tugang, kan satuyang programa, ngunyan tabing aga, digdi po sa DZGB Radyo. Abangan po giraray nindo an masunod pang edisyon kan satuyang programang Kape asin Baretang Agraryo. Salamat po sa saindong Regional Director, kay Director Reuben Theodore Sindac, an very active pong Regional Director kan Department of Agrarian Reform. Asin po an programang ini, mga tugang, hatod tabi saindo, siyempre, kan DAR, asin po kan proyektong SPLIT. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, Kaagraryong Henry Maceda. Salamat po kan saindong pag-antabay. Saindong nadangog an nagin katiriponan kan mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Ini an Kape asin Baretang Agraryo. Ubo ng anak.